Iko chini robot mwswk swk totor baikha, rubber iko. Ani sakur songcha laikha. Ang na nani bwsak phunukliya, ang kam khai tongma ba. Bwsak le tei peta sitara. Mo bisa bai se mwswk kakha semano tabuk twi yo kaima tongmo. Sak kusungni rong tongkha baksa. Sak kusungni baksa jaga ba yasko jora rok bo tongkho. Aswk gana gana hapung hatwi makhogwi bakhogwi phunukna ni moto liya sombob liya twi wngkhe nokni hakal tongthai phunukhe ka bisa baini mwswk totor baikha ta chini robot rok. Ika kotor kotor ika. Omono chwng takhwlai bui bai sokjago robot bui sokjai rikha ta. Musumnai rok kena nangnai rok hingsa gwnang rok. Ang aswk thangwi phunukna sombob liya oro tongtwi phunukha norokno. Norok nai tongdi. Iko. Yango teibo thangwi phunukgani kisa. Iko. Omo chini robot. Norokno jagi semano takwiyo kaiphuru phunukmani. Tabuk tabuk tei phunukha iko. Nai naidi. Kusuk kusuk. Iko. Sukbaikha, yak suchawi phanse, yak suchajak laikha, yak kusungsa laikha. Bwsakni bade. Kolok kolok. Iko nahadi. Bwswk lolokha. Bwswk sukbaikha nahadi. Omor khe sak kusungni se laibaikha. Ei kang nokno phunuk tongo nai tongdi. Omo chini robot chwng oro 400 kaimani tei 200 swk 250 swk tong khna khe de. Baksa thwibaikha. Omo khe hokjak. Iko yang rogo. Iko khe nang nang twi khe phunuk tongo nai tongdi. Iko robot. Se gana gana thangwi phunuknani sombob yang hakchal tongtwi phunukha norok nai naidi. Ha kahamo ba hamkha ta rok khai. Ha hamya ja khe ba hamya. Tak phano ha bai kereng kothoma salai tongkhu. Iko. Iko. Jotono. Iko. Aro simi thangkhe kusungma iko. Sak kusungsa laijak. Bwswkno phunuk sino nai tongdi hambai, norokno teibo phunukgano ang.